Alabanza al Señor, aleluya. Denle un aplauso grande al Señor, denle una alabanza. Give the Lord a clap of júbilo. Alabanza al Señor, vamos a celebrar este día. Let's celebrate estamos today. Vivos, estamos respirando, alive, aleluya. Mientras el mundo se revuelca, el Señor tiene cuidado de su pueblo. Alabanza al Señor. As the world is in chaos, God takes care of his people. Poderoso eres, poderoso eres, Señor, aleluya, aleluya, aleluya. Es tiempo de adorarlo, es tiempo de exaltarlo. Time to exalt him. A él sea el honor, a él sea la alabanza. To him be honor and praise. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria al Señor. Glory to God, hallelujah. Déjeme decirle que Dios está en su trono. Let me tell you, God is in his throne. No me oyeron. You didn't hear me. Dios se mantiene en su trono. God's still on his throne. Él es reina por los siglos de los siglos. And he will reign for all eternity. No hay quien lo tumbe a él. There's no one to knock him off. Él es rey. He is king. Y él es santo. And he is holy. Y él es Dios. And he is God. Amén y amén y amén. Hallelujah. ¿Cómo están ustedes? How are you? En victoria. In victory. Jesús. Jesus. Después que él esté en su trono. As long as he's on his throne. Usted está en victoria. You are in victory. Alabanza, Señor. Y yo estoy dándole gloria y honra al Señor. Porque Dios ha sido bueno. And I'm giving honor and praise to God because God has been good. Conmigo está mi esposa. With me después is my wife. Esta semana, ahí está, mire. After so many weeks, there she is. Bella como siempre. Yo creo que está beautiful, más bella ahora. Beautiful as always, even more beautiful now. Aleluya, aleluya, aleluya. Estaba desesperada ya también. ¿Cuándo voy a ver a los hermanos? She's already desperate. She's like, when am I going to see the brethren? Pero aquí están. But here ¿verdad? We are. Ahorita me la abrazan. You can hug her later. Tranquila. Calm down. Usted se pone su mascarita. You put your face mask y va, on. Y le da un abracito, un besito, ¿sabes? And you give her a hug and a kiss. Aleluya. déjeme decirle algo, hermano. Let me tell you something, brother. La gente me ha preguntado que por qué no podemos entrar al edificio. And people have asked me, how come we're not going inside the building? Y mi respuesta es, my response is, que yo los amo a todos ustedes. Is that I love you all. Y no quiero arriesgar a ninguna persona todavía. And I don't want to risk anyone yet. El tiempo vendrá, the time will come, cuando vamos a abrir. Well, we're going to open. Y ya yo dije, y una vez que abramos, and I say, once we open, va a haber una fiesta grande aquí. There's going to be a great feast here. El que le guste el cerdo va a comer cerdo. The one that likes pig is going to eat pig. El que le guste el pollo va a comer pollo. The one that likes chicken is going to eat chicken. Usted le gusta los conejos va a comer conejo. If you like rabbit, we're going to eat rabbit. Le gusta la carne, los bisteces, vamos a comer bistec. If you like steak, we're going to eat steak. Amen. Y si no le gusta comer nada, no coma nada tampoco. And if you don't like to eat anything, you're not going to eat anything. Pero vamos a celebrar. But we're going to celebrate. Okay? Amen. No se me desespere. I don't want you to get desperate. No queremos dañar los planes. We don't want to change the plans. ¿Usted sabe que usted puede dañar los planes de Dios? You know you can mess up God's plans. Usted puede hacer dañar esos planes si usted se adelante a los propósitos de Dios. You know that you can mess up God's plans if you go ahead of God's purposes. Y a los procesos de Dios. And God's process. Quizás nosotros estamos en un proceso. We're probably in a process. Y yo dije que lo que está pasando es para conocer muchas cosas. No and what I said is for us to get to know many things. Alabanza, Señor. Pero yo sé que Dios es fiel. But I know God is faithful. Y que si hasta aquí nos ha traído Dios. And if he's brought us to this point, él nos va a llevar a puerto seguro. He's going to take us to secure port. Amen. Aleluya. Pero ¿cuántos se gozan en este parking lot para adorar al Señor? How many rejoice in this parking lot to worship God? Usted sabe que nosotros somos privilegiados. La iglesia Fuente de Gracia con esa capsulita ahí. You know that a Fountain of Grace is privileged with that capsule. Hay algunos que tienen tremendas iglesias. There's some that have great big churches. Pero no tienen tremendo estacionamiento. But they don't have a great big parking lot. Y por eso tienen que meterse ahí adentro y se han enfermado todas, muchas de las iglesias se han enfermado. Pues,
And you know, they had to go inside because they don't have a big parking lot, and they've been infected because of this. Ahora, yo quiero que usted me ayude a orar. Now I want you to help me to yo pray. Quiero que usted se, se una conmigo en oración. I want you to unite with me in prayer. Yo le he dicho, Señor, si esta es tu voluntad de mantenernos en este parking lot por ahora, en este estacionamiento. I said, Lord, if it's your will that we be in this parking lot during this time. Danos un tiempo cálido. Give us some warm weather. Que podamos estar afuera, aunque yo sea el que tenga que coger un poquito de frío, pero que usted se sienta bien. Even if I got to get a little cold, but that you would feel good. Y yo le he dicho, Señor, ya está el frío por ahí. And I said, Lord, cold's right around the corner. Pero Dios ha mantenido una temperatura templada. But he's kept yo, yo a no nice sé si usted climate. Me está entendiendo, pero Dios I don't know if está you understand. En, ahora digo yo, Dios está en control del tiempo. And now I say, God is in control of the time. Y yo confío en Él. And I trust Him. Yo confío en Él. I trust Him. Y yo le traigo una palabra hoy también. And I bring a word today. Que está en el Salmo 91. And it's in Psalm 91. Un versículo nada más. Just one verse. El verso número uno. And it's verse one. Y voy a estar leyendo después. And I'm going to be reading. En Lucas 1. I'm going to be reading in Luke 1. 34 al 37. 34 to 37. Así que busquen esos dos pasajes. I want you to find these two passages. Y yo voy a comenzar con el Salmo 91:1. And I'm going to start with Psalm 91:1. Y dice así. And it says this way. El que habita al abrigo del Altísimo. El que habita. He who dwells. Al abrigo del Altísimo. In the secret place of the Most High. Lo vuelvo a decir. I'll say it again. El que habita. He who dwells. Todo el mundo no está habitando. Not everyone is dwelling. Pero el que habita. But the one who dwells. Al abrigo del Altísimo. In the secret place of the Most dice, High. Dice morará. It says shall abide. Bajo las sombras del Omnipotente. Under the shadow of the Almighty. Yo quiero que usted diga conmigo omnipotente. I want you to say with me omnipotent. Diga conmigo todopoderoso. Say with me almighty. En otras palabras, el que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Todopoderoso. He who dwells in a secret place shall abide under the shadow of the Almighty. En Lucas 1. In Luke 1. Voy a leer desde el 30, ¿okay? I'm going to start reading at verse 30. Conmigo. Please be patient with me. Dice, entonces el ángel le dijo, María, no temas, porque has hallado gracia delante de Dios. Y ahora concebirás en tu vientre y darás a luz un hijo y llamarás su nombre Jesús. Este será grande y será llamado Hijo del Altísimo. Y el Señor Dios le dará el trono de David su padre. Y reinará sobre la casa de Jacob. Y para siempre. Y su reino no tendrá fin. Entonces María dijo al ángel, ¿cómo será esto? Pues no conozco varón. Respondiendo el ángel le dijo, el Espíritu Santo vendrá sobre ti y el poder del Altísimo te cubrirá con su sombra. Por la cual también el santo ser que nacerá será llamado Hijo de Dios. Y he aquí tu pariente Elizabeth. Ella también ha concebido hijo en su vejez. Y este es el sexto mes para ella, que la llamaban estéril, porque nada hay imposible para el Todopoderoso, para Dios. Entonces María dijo, el 38, lo voy a leer, he aquí la sierva del Señor, hágase conmigo conforme a tu voluntad. Y después el ángel se fue de su presencia. Voy a estar hablando, hermano. I'm going to be speaking, brethren. Del tema experimentando al Todopoderoso. With a theme being experiencing the Almighty. ¿Cuántos de ustedes han experimentado
a ese Todopoderoso. How many have experienced the Almighty? ¿Cuántos de ustedes han tenido una conexión o tienen una conexión con el Todopoderoso? How many of you had a connection with the Almighty? Pues el que tiene esa conexión con el Todopoderoso with the Almighty, ha comenzado a vivir bajo sus sombras. It's starting to live under the shadow. No todo el mundo vive bajo el Todopoderoso. No one, not everyone lives under the Almighty. Uno no puede juzgar a nadie, no juzgue absolutamente a nadie. You can't judge anyone. Don't judge anyone. Por eso el Señor nos enseñó en su palabra. That's why the Lord taught us in His word. Que no juzguemos ni en palabra ni en no contendemos con nadie. That we shouldn't contend with anyone. Porque él ha puesto algo en la Biblia. He has put something in scripture. Que va a nos va a enseñar. That's going to teach us. ¿Quiénes están habitando bajo la sombra del Altísimo? Who is dwelling under the shadow of the Most High? Todo el mundo dice yo habito. Everyone says I abide. Pero I dwell. El Cristo dijo por los frutos los conoceré. But Christ said you will know them by their fruits. Una persona que habita en la presencia del Señor. A person that dwells in the presence of the Lord. O una persona que habita bajo esa sombra. Or a person that dwells in that shadow. Algo tiene que pegársele. Something has to be attached to them. Algo tiene que ponerse en el vientre espiritual nuestro. Something has to be in our spiritual womb. Que al tiempo, that at the right time, parirás el fruto. You will birth the fruit. Y ese es el que se conoce como el que habita en el abrigo. And that's the one that's known, the one that dwells in the shadow. ¿Me están entendiendo? Are you understanding me? Yo quiero que usted ponga atención. I want you to pay attention. Usted no va a perder el tiempo, una hora que nos está dando aquí. You're not going to waste your time an hour being por parquearse su carro en un lugar nuevo. To park your car in a new spot. Usted va a absorber todo. You're going to absorb it all. Porque usted tiene que hacerse la pregunta. Because you have to ask the question. Examínese, como el mensaje de la semana pasada, examínate. I want you to examine yourself just like last week we y talked si el about. Fruto que estás teniendo, and if the fruit that you're having es un fruto de paz, is a fruit of peace, de gozo, of joy, de paciencia, of patience, de mansedumbre, of goodness, de templanza, of de bondad, of kindness and patience, de benignidad, of goodness, entonces tú puedes decir, then you yo can say, habito bajo la sombra del Todopoderoso. I abide and dwell in the shadow of the Most High. No hay aplauso, no hay gloria, no hay alabanza. There's no praise, there's no glory, no applause. La definición de habitar. The definition of dwelling. Dice vivir habitualmente en una zona o un lugar determinado. Is to live habitually in a zone that's predetermined. En otras palabras, usted determina y escoge en el lugar que quiere habitar, quiere vivir. In other words, what you do is you choose and you determine a spot that you want to live in. Yo escogí. I have chosen. Yo. Me. Diga conmigo, eso es usted. Say that's you. Pero yo. But me. Escogí. I chose. Vivir para el Señor. To live for the Lord. Pase lo que pase en este mundo. Whatever happens in the world. Yo le voy a servir al Señor, quiera Satanás o no quiera. Yo tengo ya mi residencia en los cielos. Yo decidí vivir mi eternidad en el cielo. I have already determined to live in heaven, whether Satan likes it or not. I'm going to put my eternity in heaven. Por eso es que mientras esté bajo la tierra aquí, so while you're still here on earth, tú tienes que decidir dónde vas a pasar tu eternidad. You have to decide where you're going to spend eternity. Y no te estoy hablando como los hombres te quieren enseñar. And I'm not telling you how man wants to teach you. Yo te quiero enseñar como el Espíritu le dice a la iglesia. I want to show you as the Spirit tells como the la church. Biblia nos enseña a nosotros. How the Bible teaches us. Cómo debemos de vivir en este mundo. How we should live in this world. Estamos en este mundo. We are living in this world. Pero no tenemos que practicar lo que el mundo nos quiere enseñar. But we don't have to practice what the world wants to teach us. Si la Biblia dice el que habita, and the Bible says he who dwells, ese morará bajo la sombra del Todopoderoso. He will dwell in the secret place of the Most High. Así que en este día, today, decídete, determina, decide and be determined dónde tú vas a vivir
por tu eternidad. Where you will live for your eternity. También tiene otra definición que dice ocupar una cosa u otro lugar y vivir en él. It says to occupy another place and to live in it. Alabanza, Señor. Así que el salmista nos está enseñando. The psalmist is teaching us que si yo vivo bajo la sombra protectora del Altísimo, that if I live under the shadow of the Most High, voy a descansar. I'll be able to rest bajo la cobertura de Todopoderoso. Under the covering of the Almighty. ¿Me entendieron ese trabajo? Are you understanding me? Vamos a descansar. Una persona que vive en la presencia del Señor todo el tiempo. We're going to rest. A person that lives under the God's presence all vamos the time. Vamos a vivir en paz, tranquilo, en fe. We're going to be living in peace, tranquil, and in faith. Por eso, más adelante dice, aunque caigan mil y diez mil a tu diestra. And that's why later on he says, although 1,000 may fall and 10,000 at your other side. A ti no llegará. It will not harm you. Porque para poder llegar a ti, in order for it to get to tienen you, que romper la sombra de Dios que está sobre tu vida. It has to break the shadow of God over your life. Y para romper esa sombra, and to break that shadow, no tienen que pelear contigo, tienen que pelear con el Dios que te está haciendo la sombra. They have to fight against the God that is creating that shadow. Alabanza. Qué bueno, yo me estoy gozando. ¿Y usted? It's good, I'm rejoicing in you. Ahí el salmista habla de una palabra. There the psalmist is speaking of a word. Que dice, morará bajo la sombra del omnipotente. It says, shall abide under the shadow of the Almighty. Omnipotente quiere decir, hay muchos catedráticos aquí. There's a lot of words here. The omnipotent means... Omnipotente quiere decir que todo lo puede. Omnipotent means he can do que it all. Que él lo puede todo. He can do all. Que él está dotado. That he has the ability. De gran poder e influencia. Of great power and influence. Así que el Dios que tú le sirves. The God you serve. Y el por qué tú estás sentado aquí. And the reason you're sitting here. Cogiendo viento. Enjoying the breeze. Cogiendo sol. Enjoying the sun. Frío. Cold. Que nada te molesta. That nothing's bothering you. Es porque él te da lo mismo que él tiene. The same thing that he has. Él te influencia a ti. He influences you. Con el mismo poder. With the same power. Nadie cogió eso. No, yo te lo voy a dar. El Señor dijo, y recibiréis poder. And you will receive power. Cuando venga sobre vosotros el Espíritu Santo. When the Spirit comes upon you. Si tú vives en ese abrigo. If you live under that shadow. El que te hace sombra se llama Espíritu Santo. The one that does a shadow is called Holy Spirit. Aleluya, gloria, gloria, gloria. Dios te va a influenciar a ti. God will influence you. Para hablar cosas positivas. To speak positive things. El Espíritu Santo influye a uno. If the Holy Spirit influences you. Con su poder, con su habilidad, con su palabra. With his word, with his power, his ability. La Biblia dice bien claro que él no tiene esculpido en el hueco de su mano. The Bible says that he has us carved in the palm of his hand. Y que nadie nos podrá arrebatar. And that nothing can snatch nadie us. Nadie me puede arrancar. No one could take us de away. De donde Dios me ha puesto para vivir. Where God has placed me to live. Todopoderoso quiere decir. Almighty means. Para que vean que voy poco a poco, porque yo no dejé habichuelas calentando en casa. And you can see I'm going little by little. I didn't leave any no beans warming up. No puse arroz en la estufa. I didn't put rice on the stove. No puse una soda, una Coca-Cola en el freezer. I didn't put a soda inside the freezer. Yo tengo todo el tiempo de Dios. I have all the time of God. Y se lo estoy dando a usted. And I'm giving it to you. Y yo quiero que te entienda. And I want you to understand. Que Todopoderoso quiere decir that Almighty means que tiene poder sobre todo o sobre los aspectos de una cosa. It says that he has power over all things, over aspects en otra, of one thing. En otra palabra, él tiene control sobre todas las cosas. In other words, he has control over all things. Él cuando le dice al árbol, yo quiero que empieces a cambiar de hoja. When he says to the tree, I want you to start changing leaves. Los árboles dicen, yes sir. The trees say, y por eso usted ve el otoño. And that's why you
leaves he fall. Cambiando de hoja. Changing leaves. Precioso, y por eso uno dice, qué cosa preciosa. And you say, oh my God, it's beautiful. Pero para ver esa cosa preciosa, debes de irte más allá. In order to see that beautiful thing, y you have to go beyond that. Y ver que hizo esa cosa preciosa es más precioso que esa cosa que tú estás viendo. And the one that created that beautiful thing is even more beautiful than the beautiful thing you're seeing. La Biblia dice que él lo hizo todo hermoso. The Bible said he created all beautiful things. Todo lo que hay en la tierra es hermoso. Everything that's on earth is beautiful. Satanás no quiere que tú lo veas así. Satan doesn't want you to see it this way. Todo lo que quiere Satanás hacerle virar. Everything the enemy wants to do. La belleza de Dios. It's to twist para God's que beauty. El hombre la vea fea. So that man can see it ugly. Hay algunos que dicen, ah, esas hojas son feísimas. And some people be like, oh my God, those are ugly leaves. Los árboles se están poniendo feos. The trees are getting ugly. Pero ven después la primavera. And then they see spring. Para que vea cómo Dios empieza a vestir las cosas otra vez. And you see how God starts to dress things up Dios again. Dios le habla a esos árboles secos. And God speaks to those dry trees. Que produzcan otra vez las hojas y vístase. And I want you to dress yourself with leaves. Y si Dios viste los árboles de esa forma. If God dresses the trees this way. ¿Cuánto nos vestirá a nosotros? How much more will he dress us? De poca fe, dice la Biblia. The Bible says, children of little faith. Tenemos que tener confianza en Dios. We have to have the trust tenemos in God. Tenemos que tener confianza en el omnipotente, en el todopoderoso. We have to have trust in the omnipotent, the almighty. Él es el único que puede hacer las cosas. It's the only one that can do all things. Déjeme decirle, hermano. Let me tell you, brethren. Que yo estoy preparado en esta plataforma. I'm standing on this platform today. Para decirte. To tell you. Que el Dios el cual sirvo y vivo. The God that certain, se llama Jesús. It's called Jesus. El Dios omnipotente. The omnipotent God. El Dios todopoderoso. The almighty God. El poderoso en batalla. Powerful in el battle. El que cambia los tiempos. The one that changes times. El que nos sostiene la fe. That sustains our faith. No pierdas tu fe en estos tiempos, hermano. Don't lose your faith during these times, brother. No importa lo que está pasando allá en tu tierra. It doesn't matter what's happening in your land. Mi Dios suplirá todo lo que falta conforme a su riqueza en gloria. Dios hará. God will supply all the needs according to his riches and glory. Satanás quiere destruir. The Satan wants to destroy. Dios te lo reconstruye nuevamente. God will reconstruct once again. Alabanza al Señor. Aleluya. Quiero decirte, hermano, que en él no hay imposibilidades. I want to tell you, brother, in him there are no impossibilities. ¿Cuántos de ustedes han orado? How many of you have prayed? Que han visto imposibilidad ante tus ojos. That has seen impossibility before your eyes. Pero cuando tú dices, Señor, cierra mis ojos y abre mis ojos espirituales. I say, Lord, close my eyes and open my spiritual eyes. Y lo veo como tú lo ves. And I'll see it as you see it. Es hecho ya. It's done. Gracias por tu perfecta voluntad. Thank you for your perfect will. ¿Usted se olvidó? You forget. Y después al tiempo. And at the time. Usted ve lo que esperaba. You see what you were waiting for. Alabanza, Señor. Aleluya. Bueno, Jeremías 32:27 dice. Jeremiah 32:27 says. He aquí, yo soy Jehová, Dios de toda carne. Él dice, Jeremías, hablando, el profeta Jeremías dice que Dios le está diciendo, he aquí, yo soy el Dios de toda carne. This is Jeremiah speaking on behalf of God. Todo lo que tú ves, Dios lo hizo. And he says, behold, I am the Lord God, the God of all flesh. Everything you see, God has created. Aún las hormiguitas chiquititas esas que usted ve. Even those small ants you see. Dios las hizo. God created it. Dios hizo todo por un propósito. God did everything with a purpose. Esos zancudos que te molestan y tú, Dios los hizo. Those mosquitoes that bother you and you're constantly smacking yourself, God made them. De parásito, pero Dios le dio ese privilegio. And although they bother you, God made it with a privilege. Son molestosos. They bother. ¿Verdad que sí? Right? Sean sinceros, hermano. Be honest, brethren. Usted lo coge con una. Usted se va a comprar esa cosita en Walmart y.
and you get a fly swatter and you start smacking them. Or you get a net and you start killing them. Entonces, son molestosos. And so they're bothersome. Yo le he tenido que darle una palmadita. And I've had to give them a palm. Porque me está sacando la sangre. Because they're taking my blood. Y la sangre no para los mosquitos. And the blood is not for mosquitoes. La sangre es para que yo pueda vivir. The blood is so that I can live. Y me la puede infectar también. And ¿verdad? It can infect me as well. Pues todo lo dio. La Biblia dice todo Dios lo hizo perfecto. Toda and, carne Dios la hizo. And God did everything perfect. All flesh got created. Y dice y termina el versículo. And the verse finishes saying. Dice que Dios hablando. And it says God speaking. Dice, ¿habrá algo imposible para mí? Is there anything too hard for me? Dios tiene que hacerle una pregunta al profeta. God has to ask the question to the prophet. No porque el profeta dude. Not so the prophet would doubt. Sino porque el pueblo siempre está viviendo dudando. But because they're always living doubting. Después que Dios los alimentó en el desierto, after God gave them nourishment in the y desert, le dio agua, and he gave them water, todavía siguen preguntando si Dios es Dios. And they still continue to ask if God is God. ¿Te no se ha hecho esa pregunta? Todavía tú sigues en tu trono. And you ask the question, are you still on your throne? Todavía tú sigues siendo Dios. Are you still God? Mira lo que está pasando en la tierra. Look at what's happening on earth. Mira lo que me está pasando a mí. Look at what's happening to me. Como dice el americano, take it easy, I know what I'm doing. As the Americans say, cógelo suave, yo sé lo que estoy haciendo. Sonó bien, ¿verdad? A Dios nada lo coge de sorpresa. Nothing catches God by surprise. ¿Usted sabe una cosa? Que Dios siempre vivió en paz. Do you know that God always lived in peace? Él es paz. He is peace. En aquel barco donde estaba la tormenta. On that boat where the storm was. El pueblo, esos 12 apóstoles que vieron milagros. After those 12 apostles saw miracles. Se encontraron en el mismo barco que Jesús estaba. They found themselves in the same boat where Jesus was. Todos se asustaron menos Jesús. Everyone was afraid except Jesus. Porque él hizo los cielos. He created the heavens. Hizo la tierra. He created the earth. Hizo el viento que usted no lo ve. He created the hizo las flores. He made the flowers. Hizo los árboles. He made the trees. Hizo los animales. He made the animals. Hizo las aves de los cielos. He made the birds of the los peces heavens. Del mar. He made the fish lo of the sea. Lo hizo todo. He made it all. Es más, hizo el barco donde él estaba. He made the boat where he was at. Pero cómo él hizo eso, hermano? So how did he do this, brother? Si ese barco era de madera. But that boat was made of wood. Pero sabe una cosa, sacaron el árbol. Sacaron el barco de la madera que estaba en el árbol. Dios le dio el árbol y ahí estaban las casas, los botes, las mesas. So they got the boat out of the wood that was in the tree, and out of that tree, that's how you make boats and houses. Dios quiere que tú trabajes un poquito. God wants you to work a little bit. Pero una de las cosas que te quiero decir, one of the things I want to tell you, es que Dios está en paz en medio de tormenta, tranquilo. It's that God is in peace in the midst of a storm. Él se acostó tranquilo en la popa del barco. It says that he fell asleep at the stern of the boat. Siempre yo creí que la popa del barco era al frente. And I always thought that the stern was in the front. ¿Cuántos de ustedes también creían eso? How many also believe that? Wow, ustedes son inteligentes porque no me enseñaron entonces. Oh, well, you guys are so intelligent. How pero come you guys didn't teach me? La popa del barco es en el rabo donde está allá abajo. And it's in the back. Donde a veces se siente mucho el. Allí estaba sentado, acostado el Señor, tranquilito. And that's where you feel the majority of the movement, and that's where the Lord was. Y aquellos que habían visto las obras de Dios. And those that had seen the empezaron God's a decir, work, mira, despiértate que nos vamos a hundir. And it says, wake up, we're going to go ahead and no drown. No te da dolor o no te preocupa. Are you not worried? De que nosotros estemos en esta tormenta. That we're in the midst este of the storm. Y que este barco se vaya a hundir. And that this boat is going to drown. Jesús se paró tranquilo. And Jesus got up calmly. Resting. Porque una de las cosas que nosotros debemos de hacer en medio de tormenta es descansar para poder hacer las cosas bien. One of the things we should do in the midst of a storm is to rest to do things right. Y fue el Señor y reprendió, dice, reprendió los vientos. And the Lord rebuked the wind. Y se hizo bonanza. And it reprendió las aguas. He rebuked y the waters. Quietud. And there was tranquility.
Y Jesús los mira y le dice, and Jesus looks at him and says, ¿por qué tan amedrentados, hombres de poca fe? He says, why do you worry, men of little faith? Porque sabe una cosa. You know what? La persona que no está debajo de la sombra del Altísimo. The one that's not under the shadow of the Almighty. Pierde la fe rápido. Loses their faith quickly. Déjame decírselo en este lado. Let me tell you this side. Pierde la fe rápido. You lose faith quickly. Y todas estas cosas van a producir fe. And all these things will produce faith. El proceso produce fe en nuestra vida para nosotros poder alcanzar el destino de Dios. The process produces faith in us to reach the destiny that God has. Y hay algunos que no les gustan los procesos. There are many that don't like the process. Pero en el proceso Dios está contigo. But in the process God is with you. El oro no brilla hasta que se pule. The gold will not shine until it's purified. Y el diamante no viene a brillar como diamante. And a diamond will not shine as a diamond. Hasta que se pule, se pasa por la piedra. Until it's being under pressures under the rock. Nosotros no vamos a habitar al abrigo del Altísimo. We're not going to dwell in the secret place of the Most High. Hasta que no entendamos bien que Él es el Todopoderoso. Until we understand that He is the Almighty. Así que la Biblia nos enseña bien claro quiénes hicieron las cosas. Todo. La Biblia dice todo lo hizo hermoso. And the Bible says that He created everything beautifully. Y con el poder de su palabra. And with the power of His él word, hacía las cosas. He created things. Él hablaba y las cosas. Le voy a buscar unos versículos nada más. Voy a leer lo que él dijo. And I'm going to read to you a few verses. Vaya of what he says. A Génesis. And I want you to go with me to Genesis. Y Génesis se encuentra. And Genesis we find en la primera página de la Biblia. In the first page of the Bible. Eso para que vean la inteligencia y la sabiduría que yo tengo. So that you can see the intelligence and the wisdom that I have. Así que él decía la palabra y cosas se hacían. And things were done. Rápido. Quickly. En el verso 3. In verse 3. Él dijo. He said. Dice, y dijo Dios sea la luz. Then God said, let there be light. Y fue la luz. And there was light. Pero mire la palabra. And look at the word. Y dijo Dios. Then God said. El versículo 6. Verse 6. Luego Dios dijo. Then God said. El verso 7. Verse 7. E hizo Dios las expansiones. Then God made the firmament. El verso 9. Verse 9. Dijo también Dios. Then God said. El verso 11. Verse 11. Después dijo Dios. Then God said. El versículo 14. Verse 14. Dios luego dijo luego Dios. Then God said. El versículo 16. Verse 16. E hizo Dios. Then God made. Verso 20. Verse 20. Y dijo Dios. Then God said. El verso 22. And verse 2. Y Dios los bendijo. Then God blessed them. El versículo 24. Verse 24. Luego dijo Dios. Then God said. El versículo 26. Verse 26. Dijo Dios. Then God said. El versículo 29. Verse 29. Dijo Dios. Then God said. Cuando Dios da una orden, when God gives an order, hay que hacerlo. You gotta do it. Aleluya. Porque Dios dijo. Because God said. Las cosas se hicieron. Things were done. Háblale a tu situación. Talk to your situation. La palabra de Dios. God's word. A ver si esa situación. To see that situation. No va a respetar la palabra de Dios. Will not respect God's word. Cuando Dios dijo, when God said, a los vientos te callas. To the winds, be los quiet. Los vientos hicieron, sí, Señor. The y winds se hizo bonanza. Yes, Lord, and calmness came. Y cuando Dios le dijo al mal, te callas. And when He told the sea, be quiet. Hizo tranquilo. It got tranquil. Así que mientras esté fuerte tu tormenta, as long as you're háblale la palabra de Dios. Your storm is strong. Háblasela the word con of God. Autoridad. Speak it with authority. Como que habita bajo la sombra del Altísimo, del Dios Todopoderoso. As you dwell in the shadow of the Most High.
Si Dios hizo todas las cosas, if God created all things, si Dios hizo todas las cosas que vemos, if God created all things we see, que las hizo de la nada, he made them out of nothing. Mi pregunta es para ti. My question to you is, ¿podrá Dios hacer y suplir? Can God do and supply la necesidad por la causa el cual estás pasando? And the need of the cause that you need of what you're going through. La Biblia dice, para Dios no hay nada imposible. The Bible says that there's nothing impossible for God. Y yo le estoy creyendo a Dios. And I'm believing God. Y cuando yo le hablo al Señor, no es por faltarle el respeto. And when I speak to God, it's not to disrespect him. Ni es para de ponerle las cosas en la cara al Señor. Or to throw things at his face. Porque hay algunos que le han faltado el respeto a Dios. Because there are some that have disrespected God. ¿Usted vio ese mosquito? You saw that fly? ¿Quiere pelear conmigo y lo? He wants to fight with me. Aleluya. ¿Por dónde estoy? Así que la Biblia dice, por nada, para Dios no hay nada imposible. And the Bible says there's nothing impossible for God. Hay tres atributos de Dios, y lo enseñé la semana pasada, le estoy enseñando uno hoy. There were some attributes of God, and I taught last week, and I'm going to teach today. Los atributos de Dios, o son características de su poder. And these are attributes of God, or characteristics of his power, are the following. Estos atributos caracterizan el poder de Dios. These attributes characterize God's power. Dios siempre ha sido. God has always been. Omnisciente. Omniscient. Dios siempre ha sido. God has always been. Omnipresente. Omnipresent. Pero también Dios siempre ha sido. But God has always been. Omnipotente. Omnipotent. No hay nadie en este mundo. There's no one in this world. Que tenga esos atributos o características. That has these attributes or characteristics. Si tuviesen esos atributos. If they had these ya attributes. Ya hubiesen nacido. They would have been born. Eso fue lo que el Señor le dijo a Job. That's what the Lord told Job. Voy a hacerte una pregunta. I'm going to ask you a question. ¿Dónde estabas tú? Where were you? Cuando yo hice la tierra. When I created the earth. ¿Estabas tú cuando hice las cabras monteses? Las cabras monteses, goats of the mountain. Where were you when I created the mountain goats? Oh, ¿tú lo dijiste bien? Okay. Dice, ¿dónde estabas tú cuando ellas se encorvan para parir? It says, where were you when they were getting ready to give birth? Dice, ¿podrás tú? Esas son preguntas. Dice, ¿podrás tú atar al Leviatán con un cordón? Leviatán. Leviatán dice, es como un dragón. Leviathan? It says, can you tie down Leviathan with a cord? Amen. Amen. Entonces, así sucesivamente dice, Dios le dice a Job, y si tú lo sabes, and he told Job, he says, and if you do know it, ya tú habías nacido. Then you would have already been born. Porque esos atributos, because these attributes, le pertenecen a Dios, no al hombre. They belong to God and not to man. Cuando el hombre dice yo, when man yo, says me, se parece un yo. He looks like a me. Algún día se va a caer reventado. One day he's going to fall broken. Porque el único yo, the only me, es Dios, is God. Que dijo yo soy. It says I am. El que soy. I am that I am. That's it. Entonces yo quiero ponerte en tu espíritu. And I want to place in your spirit. De que tú le sirves a un Dios todopoderoso. That you serve a powerful God. Un Dios que hace milagros. A God that does miracles. Un Dios que siempre está a tu lado. A God that's always at your side. Un Dios que nunca te ha dejado. A God that has never left you. Un Dios que las tinieblas no pueden cubrirlo porque él enciende la luz sobre las tinieblas. And a God that darkness cannot come over him because siempre, he turns out the light. Él siempre está brillando. He's always shining and it overcomes si tú the darkness. Quieres ver a alguien brillar, if you want to see someone shine, métete en la presencia del Señor. Get in God's presence. No vaya a Hollywood a buscar eso brillante de allá. No, en la presencia. Don't go to Hollywood to find something that shines. It's in his presence. Que nuestro Dios tiene dominio sobre toda potestad. God has dominion over all powers. Sobre tormenta. Over all storms. Él tiene poder para dormir en paz, como ya se lo dije. He has the power to sleep in peace, as I told tiene you. Tiene poder. He has the power. Para que el hombre y la mujer de fe, so that the man and woman of faith, lo toque, can touch him, y de él salga poder para sanar, and out of him power would come out to heal. Él es todopoderoso. He is all powerful.
Aquí estoy luchando con algo, pero yo voy a vencer. I'm fighting with something here, but I'm going to win. Alabanza, Señor. Así que la Biblia dice que todo el que tocaba el manto del Señor, todo se sanaba. It says that whoever touched the Lord's mantle would be healed. Voy a darte ciertos nombres. I'm going to read certain names de los que conocieron el poder de Dios. That knew God's power. Y en hora y media termino. And in an hour and a half, I'll be done. Okay. Voy a terminar rápido. I'm going to finish quickly. Abraham experimentó el poder de Dios. Abraham experienced God's power. En su cuerpo. In his body. Y Sara también. And Sarah as well. Imposible de que Sara diera luz. It was impossible for Sarah to give birth. Ya usted sabe lo que le pasó. El tiempo de las mujeres le había pasado a ellas. As you know, the woman's time already had finished. Abraham, la Biblia dice que estaba como muerto. Tenía su cuerpo como muerto. And the Bible says that Adam had his body as dead. Y Dios le fue a llevar. And God took to them. En el capítulo 18 de Génesis. In Genesis 18. Una buena noticia. A good news. De que él iba a ser padre de muchedumbre. That he was going to be a father of many nations. Cuando dijo que Sara iba a dar a luz. When he said that Sarah was going to give birth. Voy a ir un momentito atrás. Cuando él le dijo a Abraham que él iba a ser padre de naciones. When he told Abraham he was going to be a father of many nations. Y él le explicó todo. And he explained everything. Porque el humano tiene que explicar todo. Because you got to explain everything to a human. Y el Señor le dijo no. And the Lord said no. Nadie va a heredar tu, todo lo que tú tienes. No one's going to be heir of everything sino that you have. Un hijo que te va a dar Sara. But a son that Sarah will bear. Y la Biblia dice que él se gozó. And the Bible says that he rejoiced. Él se rió. He laughed. Yo puedo ver al viejito. I can see the old man. Voy a tener un hijo después de viejo. I'm going to have a son after old age. Pero cuando Sara, el Señor le dice, ¿dónde está Sara? And the Lord said, where's Sarah? Ya él sabía dónde estaba Sara. He knew where Sarah was. Él sabía lo que Sara iba a hacer. He knew what Sarah was going to do. Y Sara ya dentro, en su espíritu, decía, and Sarah in her spirit, dice she que said, se rió. It says that she pero laughed. La risa de Sara no era de contentamiento, sino de duda. Was not of contentment, but of doubt. Dice, yo. It says me. Le voy a dar deleite a mi señor. I'm going to please my ahora Lord. Que él está viejo. Now that he's old. Y que a mí me ha pasado el tiempo. And that the time has passed for me. El Señor le dice. The Lord says. ¿Por qué se rió Sara? Why did Sarah laugh? Déjeme decirle algo de mi Dios. Let me tell you something about my God. Tú no te puedes esconder. You cannot hide. Ni tú puedes decir. And you cannot say. Nada en secreto. Anything que in Dios secret. Ni te vea, that God doesn't ni see te oiga. Or hear. Y él experimentó. Y el versículo 14 del capítulo 18 de Génesis dice. And he experienced in chapter 18, verse 14 of Genesis. ¿Hay para Dios alguna cosa difícil? Is there anything difficult for God? ¿Habrá algo difícil para el omnipotente? Is there anything too hard for the omnipotent? Él dice, al tiempo señalado volveré a ti. At the appointed time I will return to you. Y según el tiempo de la vida. And according to the time of life. Sara tendrá un hijo. Sarah shall have a son. Y si él lo dijo, and if he said it, yes, sir. Sí, señor. Aunque me esté cayendo en canto. And although pieces are falling si Dios off. Dice, vas a poder. If God says you can. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. I can do all things through Christ that strengthens me. Él es el todopoderoso. He is the Él Almighty. Es el que me da la fuerza para hacer las cosas. He's the one that gives you the strength. Vivo en su sombra. I live in his shadow. Estoy experimentando algo de él. I'm experiencing something que from es him. El poder de Dios. That is the power of God. Job dijo Job said, esta palabra. These words. En Job 42, 1 y 2. In Job 41, 2 says. Respondió Job a Jehová y dijo. And Job responded to the Lord and said. Yo sé que todo lo puedes.
I know you can do all things. Y que no hay pensamiento que se esconda de ti. And there's no thought that would escape nada. You. There's nothing. María experimentó el poder del Todopoderoso. Mary experienced the power of the Almighty. Cuando el ángel Gabriel, when the angel Gabriel, fue a darle una noticia, went to give her news. Él le decía, he said, él le traía una la noticia de lo que Dios iba a hacer con ella. He brought her news of what God was going to do with her. Y María se había escondido, se había guardado, estaba en guardándose para la promesa que Dios tenía para el pueblo de Israel. She was keeping herself for the promise that God had for the people of Israel. Promesa es aquí, una virgen dará, concebirá y dará a luz un hijo y su nombre será Emmanuel. And behold, a virgin will give birth and his name will be Emmanuel. Pues llegó el tiempo ese. And that time came. Déjeme decirle algo. Let me tell you this. El tiempo de Dios es perfecto. God's timing is perfect. Cuando tú tienes, si tú esperas en el tiempo de Dios que es perfecto, if you wait on God's perfect timing, las cosas te van a salir bien. Things will turn out well. Cuando tú te sales fuera del tiempo de Dios, when you get out of God's timing, es donde vienen los problemas. Is where problems come. Mírelo en Abraham. Look at it in Abraham. Era con Sara. It was with Sarah. No era con Agar. It wasn't with Hagar. Y cuando Dios, Abraham atendió a Agar, and when Adam went with Agar, por la duda de Sara, because of Sarah's doubt, he aquí ahora el revolú que tenemos en el Mediano Oriente. Behold now the chaos we have in the Middle Pero East. Pero cuando tú esperas el tiempo de Dios, but when you wait his timing, el propósito de Dios se va a cumplir. God's purpose will be fulfilled. Mi palabra profética para ti hoy. My prophetic word to you. Me atreví a decir eso. I dare say this. No te adelantes. Do not go ahead. Tiempos de Dios. Of God's time. Si quieres tener éxito. If you want to have success. En la vida futura. In your future life. El ángel le dijo a María, mire lo que le dijo. The angel told Mary. María. Said Mary. No temas. Do not fear. Porque has hallado gracia delante de Dios. You have found favor before God. Te ganaste la mega con Dios. You won the mega with God. Has caído en gracia delante de Dios. You have found favor before God. Tú eres la que Dios había preparado. You're the one that God has prepared. Para este tiempo. For this time. Él le dice, el ángel le dice, and the angel says, concebirás en tu vientre, you will conceive in your womb, y darás a luz un hijo, and you will birth a y son, y llamarás su nombre Jesús, and you will name him Jesus. Puedo imaginarme también a María, and I can imagine Mary. Y decía, ¿qué está diciendo este ángel ahora? It's like, what is this angel saying? Yo no tengo ni la edad ni tengo el deseo que tengo un novio por ahí que se llama José. I don't have the age and I mean I've got a boyfriend whose name is Joseph. Y pienso casar, pero and I feel I want to get married. Pero de tener hijos, no. But to have children, no. Entonces la pregunta de ella que hizo. So the question she asked. ¿Y cómo será esto? How is this going to be? Porque María sabía, los humanos saben cómo se tienen los hijos. Because human knows how we have kids. Dios es el único que hace milagros. God's the only one that does miracles. El único que hace milagros sobrenaturales. The only one that does supernatural miracles. Adán lo sacó de la tierra. He says he got Adam out of the dirt. Dios tuvo relación con la tierra. God had a relationship with the earth. Y vio en esa tierra un hombre y lo sacó y le puso a Adán. And he saw in that dirt Adam and took and took him out. Él fue más profundo. He went even deeper. Él miró de la tierra que había sacado de la tierra. And he saw the dirt that he came out, took out of the dirt. Un pedazo de tierra que se llamaba Eva. And he saw out of the dirt Eve. Y puso a dormir a Abraham, Adán. And he put Adam to sleep. Y fue el primer hombre en la historia. And the first man in history. Que tuvo cesárea. That has C-section. No para sacarle un bebé. Not to come out with sino a baby. Para sacarle una mujer. But to pull out a woman. Porque
no hay nada imposible para Dios. There's nothing Dios impossible for God. Omnipotente. God is omnipotent. Él le dijo, ella dijo, pero yo no conozco varón. He says, I don't know a man. Si hubiera sido otra persona, dice, ¿qué tú estás diciendo? And if it would have been another person, he says, what are you saying? ¿Cómo tú me vienes a venir a ofender así? How are you going to come offend me like this? Yo estoy hablando porque estamos parados en la tierra. I'm talking to you because we're standing on earth. ¿Tú sabes que cuando ofenden a uno? When you know when you get offended. Ay, cuidado. Oh, be careful. Ay, cuidado. ¿Verdad que sí? Right? Él dice, entonces ella le dijo, ¿cómo se va a hacer esto? And she says, how's this going to be? Y entonces, el ángel le dijo, and the angel says, no es como tú planeas. It's not like you're planning. Es como ya Dios planeó. It's how God already planned. Él le dijo, el Espíritu Santo vendrá sobre ti. It says the Holy Spirit will come upon you. Y el poder del Altísimo te cubrirá. And the power of the Most High will cover you. ¿Con qué? With what? Con su sombra. With his shadow. El que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow. De Dios, alabanza al Señor. Mary was under the presence of God. Para que esa palabra se cumpliera en ella. So that word would be fulfilled in her. Y por eso el ángel viene y le dice, él te va a cubrir con su sombra ahora. That's why the angel said he's going to cover you with his shadow now. Estate quieto. Be still. Descansa. Rest. Dios sabe lo que está haciendo. God knows what he's doing. Y algo precioso y grande va a ser contigo, María. And something great and beautiful with you he's going to do. El Espíritu Santo te va a cubrir con su sombra. The Holy Spirit is going to overshadow you. Por lo cual también el hijo que nacerá. That's why the son that will be born. Será llamado hijo de Dios. Will become son of God. Porque para Dios no hay nada imposible. For there is nothing impossible for God. Yo espero que yo le esté hablando una persona en esta mañana. I hope God is speaking to someone today. No pierda la fe. Don't lose your faith. Don't lose your hope. Alabanza al Señor. Dios vendrá sobre tu vida. God will come over your life. Y te va a llenar del Espíritu Santo. And will fill you with the Holy Spirit. Él te va a cubrir. Aleluya. He will cover you with his shadow. Y va a poner en tu vientre algo precioso. And will put in the womb something beautiful. No es eso. It's not a baby. Pero va a poner algo en ti sobrenatural. But will put something supernatural que tú te vas a enamorar más de Dios. That you will fall in love even more with God. Te va a hacer falta esa presencia todos los días. You're going to be missing that presence every day. Vas a amar a Dios con todo el corazón. You're going to love the Lord with all your heart. Vas a ver que lo que Él puso en ti. You're going to see that what He placed in you. Va a cambiar tu atmósfera, va a cambiar tu pensar, va a cambiar tu caminar. Will change your atmosphere, your thought, and your walk. Según cambió el vientre de María. The way He changed Mary's womb. Va a cambiar nuestro pensar. Change our thoughts en nuestro sentir and our feelings. Él es todopoderoso. He is all powerful. Alabanza al Señor, aleluya. El todopoderoso. Estoy terminando ahora. The Almighty, and I'm finishing here. Dos, tres minutos, termino. I need two or three minutes. El todopoderoso hace cosas sobrenaturales. The Almighty does supernatural things. Increíble para los hombres. Incredible for man. Pero fáciles para Dios. But easy for God. Lo que sea difícil para ti. What's difficult for you? Para Dios es facilito. For God it's easy. Él hace las cosas poderosas. He does, things powerful. Para que nadie le robe su gloria. So that no one would steal his glory. Él hace las cosas sobrenaturales. He does things supernaturally. El hombre no puede ni sabe hacer cosas sobrenaturales. Solo Dios. Man cannot do things supernaturally. Only God. Él hace lo que tú y yo y nadie puede hacer. He does what you and I or no one can do. Por eso toda gloria. That's why all glory. Diga conmigo toda gloria. Say with me all glory. Diga conmigo toda honra. Say with me all honor. Todo honor. All honor. Y alabanza. And all praise. Sea para el Dios todopoderoso, be to the Almighty God, vivo y el cual sirvo, the one that I live for and serve. Dios va a hacer cosas preciosas con tu vida. God is going to do precious things with your life. No te dejes llevar. Don't let yourself be led.
por lo que pasó. By what happened. Lo que pasó quedó atrás. What happened is in the back. El presente está frente a nosotros. The present is before us. Y el destino está más allá. And the destiny is even si further. Si tú abrigas en el abrigo ahora. If you abide in the shadow now. Yo te aseguro a ti, I assure you, que vas a morar por la eternidad, that you will dwell for eternity, en el Dios todopoderoso, in the Almighty God. Nunca te eches para atrás, never go back, con lo que te enfrenta en el camino, what you confront in the way, hazle frente a lo que está en el camino, confront what's in your path. Voy a terminar con esto, please. I'll finish with mire, this. Mire, mire, let's look at this. Dieron por televisión esto. I saw this on TV. Estaba corriendo un muchacho por el monte. And a young man was running through the mountain. Y de momento le salió un puma. And a puma came out of nowhere. Gato monte. It's a mountain lion. Y el gato cuando él oyó se viró. And when he heard, he turned around. Y venía el gato, el gatote, porque era un gatote. And this is a big cat. Pero como furioso. A furious. Y yo le decía, eso estaba en la noticia, yo le gritaba, yo creo que él me oyó. And it was on the news and I was yelling at him and I think he heard piedra. Me. I said, throw a rock. Tírale una piedra. Throw a rock. Hazle frente. Confront it. No le dé la espalda. Don't tira give your piedra. Back to it. Throw rocks at him. Y venía el gato. And y big cat would come. La patas así. And he put the paws up. Y él cogió mi consejo a través de la televisión. And he took my advice through the TV. Y cogió y le tiró una piedra. And he threw a rock. Y el gato le dio vuelta y empezó a correr. And the cat turned around and left. No le dé la espalda a tu enemigo, please. Don't give your back to the enemy. Confróntalo. Confront him. Él es el Dios todopoderoso. He is like Almighty God. Te va a dar la idea. He will give you the idea. Cómo destruir a tu enemigo. Your pero enemy. Tu enemigo tiene que confrontarlo. But you have to confront your enemy. Y Dios te ha dado toda la armadura para que lo venza. And God has given you the full armor diga to conquer conmigo, him. Diga conmigo, Dios es todopoderoso. Say with me, God is Almighty. Aleluya. Alabanza, Señor. Así que póngase de pie. Vamos a adorar I want you to stand Señor. Up. Let's worship God. Haga lo que usted quiera hacer, pero vamos a adorar al Señor. Do whatever you need to do, but let's worship God. El que habita al abrigo del Altísimo. He who dwells in the secret place of the Most High. Morará bajo la sombra del Omnipotente. Will dwell in the shadow of the Almighty. Él decía, diré yo a Jehová, esperanza mía, castigo, castillo mío, mi Dios, en quien confiaré. I will say, the Lord, he is my refuge, my fortress, my God, in him I will trust. Él dice, él te librará del lazo del cazador y de la peste destructora. And he will deliver you from the snare of the fowler and from the pestilence. Con sus plumas te cubrirá. He shall cover you with his feathers. Y debajo de sus alas. And under his wings. Estarás seguro. You will be secure. ¿Estás seguro? Are you sure en today? Esa sombra. Are you secure in that la shadow? La sombra del Dios todopoderoso. The shadow of the Almighty. No sé a quién yo le hablé en esta mañana. I don't know who I spoke to today. Pero si tú estás pasando por lo que estás pasando, but no lo tienes que decir. But if you're going through what you're going through, you don't have to say it. Pero tú entiendes. But you understand. Yo necesito esa intervención de todopoderoso. I need that intervention of the Almighty. Yo te invito a que estés bajo la sombra de él. I want you to be under his shadow. María se puso bajo esa sombra. Mary was under that shadow. Y después le dijo. And then he said, haz con tu sierva. Do with your servant. Como has dicho. As you have said. Haz tu voluntad. Let your will be done. Y en la voluntad de Dios. And God's will. Está la perfección de él. There is perfection in alabanza, it. Alabanza, Señor. Así.